Iha fulan Abríl ne'e, Lafaek tata ema na'in-tolu, kompostu ema boot na'in-rua, no labarik ki'ik ida tinan 4. Xefe Suku Soiloro Martinho Mendonça hateten, iha Suku Soiloro, fulan ne'e nia laran akontese Lafaek tata ema na'in-rua, ne'ebé na'in ida mate, no na'in ida konsege eskapa, no daudaun ne'e halo hela kurativu tradisionál. Enkuantu Iha fulan ida-ne'e nia laran, iha fulan be Abríl nia laran ne'e, ne'e sira na'in-rua, ida mak mate ne'e, maun boot mak mate ne'e, ida mak hanesan be kota semilu mak nia hanesan be hetan tiha dezastre. Enkuantu tersa-feira kalan, insidente hanesan akontese Lafaek tata ema, vítima Lafaek tata, Emílio Barros Cardoso hateten, Lafaek tata nia bainhira halo hela atividades hatama bee iha natar mais ou menus tuku 7 kalan. No nia konsege eskapa husi insidente ne'e. Oi, liu, ha'u lima ba liu, langsung bee ne'e hasi dan mata mai langsung kohi bee ne'e. Kohi bee ne'e ba tuku, Emílio la iha. Tuku mak nia atu kohi ne'e, ba kohi ne'e, ha'u dada an, mai toba iha be, uma tembok ne'e mak osila mak foin na'in la'o mai iha fatin. Aleinde ne'e, iha loron hanesan Lafaek tata mate labarik ida ho tinan 4 iha área We Hasan Moru, Suku Kaminasa Suai Vila, Postu Administrativu Suai. Entretantu, iha sábadu fim de semana, Lafaek mós tata vítima ho naran Francisco Bere, iha Suku Soiloro, no konsege lori vítima mai ba ospitál Suai, maibé médiku sira la konsege salva vítima no hakotu iis tanba sofre kanek grave. Husi Covalima, Carlito dos Reis, ba RTTL.